Udah guys, mantap gunung. Mantap guys, ke Curug Cirembai. Mantap kali deh nanjatnya. Ini baru udah deket lagi sih guys, sampai ada. Kita lihat guys, kabutnya tebal banget. Mantap guys perjalanannya. Ada melelahkan, harus semangat. Bentar ya. Yang lain udah guys, yang lain di belakang. Lagi gunung gede Pangrango. Mantap makan atap. Lurusan. Yang ini Tinggal lurusan doang. Minum enggak? mana? Biar abang ngapain? Maksudnya Astaga. Ya semangat. jembatan. Akhirnya sampai jembatannya guys. Ya guys ya. Tuh guys.
Nyampe guys. Jembatannya dikit lagi guys. Videoin pak. Kamu juga apa nih? Ini. Maksudnya kalau naik turun di jalan kayak gini ngajak ya? Tadi tuh yang ngajak katanya. Ini pilok. Saya di mana? Semangat semangat, oke oke. Semangat saya dia cari dia jalan. Semangat. Orang dulu kemarin bukan jalan begini. Di jalan sana no, gerobak sana. Ditarik jalan sana, begini kayak gerobak. Baru. Guys. Lihat guys. Mas lobang nih. Keren. Iya, lobang. Nah, banget ini. Videonya ya. Pesawat dari mana itu? Ya. Ih, dikit lagi nyampe guys. Banyak orang. Baru turun. Kita baru naik. Udah nyampe. Dia udah mau turun. Nggak sopan guys. Salah apa gitu? Guys, keren guys. Kabutnya. Gila. Mantap. Lobang tuh. Ya. Mantap. Mantap makan natap. Lanjut lagi.
juga kabut banget, berat banget. Ya mantap. Tadinya kalau nggak ada kabut kalau gunung salah. Kalau nggak ada kabut gunung Kabut, kabut semua butuh kabut. Kita lihat guys, belok. Mantap. Masih belum. Baru 12 guys. Baru 22. Air terjun. Oke guys, jalanan yang sama lagi. Dan pegangan apa?
Tenang. Nah, 5. Tinggal 5 lagi. Berapa? 5 lagi. Itu dia. Ayan. Ini di atas. Itu lagi. Ya, ayo. Itu dia. Jangan bang. Susah apa? Kita. Itu dia. Nggak bangsa itu mah. Si lagi yang. Hai anak. Ayo. Kopi, jangan ada. Ya udah, ayo. Oke. Istirahat dulu, guys. Lagi. Ini ke gunung, ke gunung ke kiri. Ini gunung ke kiri. Ke kanan. Pos 2. Dadah, guys.